Mukuru we nawo w'umuhungu aranduraga kuri Facebook. Oya, banza None mw'ico gihe uwo mukuzine yarabizi ko uzinanye na grand frère wiwe? Ntavyo yarazi. Ah. Ntavyo yarazi. Kandi nawe ntiwari uzi ko bavukana? Sinari nzi ko ari umukuzine wanje. Oya, niwe ntiwari uzi ko Kandi bavukana. sinari nzi ko bavukana. Kandi nawe nyene uwo muhungu yanduraga kuri Facebook ntiyarazi ko ndi umukuzine wiwe, ntiyarazi ko tunubona no muri kati imwe mu Kinindo. Urumva kwa kundi nyene ubona akademu nyene. Ya, ikirenganisha akavuga, Ati akademu ndabona ni sawa. Kumbe ni sister. Naca nje hano nyine nkasenga, nkiyegereza Imana, nkavuga ati: "Imana, raba uta unkure muri aka gasuzuguro," kuko barakunda kutubwira abanyeshuri ngo ibijiji vya mbere, ngo muze muri, ngo ibijiji vya mbere, n'abigisha bacu barakunda kubitubwira ngo ibijiji vya mbere mu ishure ngo ni abana b'abakizwa, ngo hajya hose ngo bagenda muri groupe biblique ngo ni ibijuju ngo vyahata. Rero iryo jambo nararyanka. Cyane. Nasinga mvuga ati: "Imana, utampa gusuzugurika imbere y'abandi banyeshuri nitwa ngo ndagukorera." Ati: "Shaka ndagutume," ti "shaka ndagutume ku mupapa." Kwego ko nta na kimwe, kandi mama yaratubwiye kuri iwacu ko nyene. Nca namubwira ati: "Nivyo, je ni umukuzine wanyu, ariko rero nshaka ndagutume." Aca arambaza kwande, ndamubwira, aca aragenda, aca amubwira namutumye ngo genda mubwire ngo nuronka akanya ngo hariho umuntu ngo agukeneye, ngo ariko agukeneye ngo warose akanya ata muntu muriko murayaga. Namubwira ati: "Akubajije ntumubwire ko ari jewe," ati: "Ni umuntu utazi, muze kumuha ko ari umuntu utazi." Ati: "Sawa." Uwo mwana aca abikora uko nyene. Nca ndagenda rero nditaba vyandi, niyumvira ngo mbega nzomuyambira gute? Nafata gutya. You already know, my people, it's another blessing kubana namwe ku munsi kundi, bakunzi ba Kamo TV. People them call me Dan for real, the champion most conqueror, from zero to hero, from nothing to something. Yes, bakunzi ba Kamo TV. Baramukije kuri umunsi uri hejuru, mubonye ngaha dufise mic, tuba tubazaniye exclusive content zigiye zitandukanye, haba iziri muri industry ya 257 canke zigiye zisanzwe mu buzima busanzwe. Ndi kumwe n'umwigeme no munsi ku yindi nshuro, umwigeme mwiza cyane rwose. Turaza kumureka yidondore, atubwire uwo ari we, maze tubashe kumenya byinshi kuri we. Ndakwakiriye. Ndabarakije cyane, ariko nubwo muba mwavuze ngo ni mwiza, ntabwo ari mwiza. Nabyemera. Oya. Ingorane rero sose y'Abarundikazi, kuvuga merci birabagora kubera iki? Bo, ishobora kuba ari nk'akantu nisize ku munwa cange nk'utundi tuntu. Wasanga ari mélange wagize, wa mélangeje. Sinzi ko ari homogène cange hétérogène. Ariko uko biri kose bisa neza ku isanamu vraiment. Gusa merci. Hama nitwa Irakoze Cicina, sinzi bamenyereye. Bon, sindi mushasha kuri kamera, sindi mushasha mu biganiro. Nsanzwe ndi umuririmbyi, umukinnyi wa filime, journaliste. Bon, bashobora kuba bambona muri bitandukanye nyene talent mu byinshi. majambo makeya. Mana yarampezagiye. Amen, amen, amen. Yego. Yego Cicina, unovuga nti reka duhere Cicina n'umuntu ki? Ushaka kuvuga Cicina, Cicina n'umuntu ki? N'umuntu ameze gute? Bon, nari nabivuze, Cicina n'umuntu umukinnyi wa filime. Oya, ishatse kuvuga Cicina ameze gute, ishatse kuvuga Cicina. Ah, umuntu ameze gute? Nari numvise umuntu ki. Kwidekriva, ah. Umuntu ki ameze gute? Bon, biratandukanye. Hama Cicina ni umuntu akunda Imana, umwigeme. Sindi umumama, ariko sindiko ndikorera publicité. Bon, umuntu akunda abantu kandi agakunda nawe abamukunda, yes. Cicina mu bwana yarameze gute? Akiri muto yarameze gute? Yari muri abana bagorana, b'abana baderanje, canke biba yarameze gute ukiri muto? Cicina mu bwana yari umuntu akerebutse ariko atekereje, kandi yari umuntu akunda ibikorwa. Sinzi ko n'ubu ariko bikimeze. Ubimbajije jewe canke uri kuribaza wenyene? Niko nibaza je nyene. Ah, okay. Sinzi ko ariko bikimeze, kubera kenshi umwana iyo Ari inkerebutsi, birakunda kurangira atakiri inkerebutsi. Iyo akuze, donc akiri umwana, iyo akunda ibikorwa, birakunda gushika ugasanga akuze birahindutse. Rero ntibitangaje ko naba narahindutse, nawe urankunda. Nawe oya, wowe uko wibona, wowe warahindutse cyangwa uracyari kwa kundi? Byarahindutse. Ubu ntukikerebuka? Bon, ndakerebutse, ariko nyene bon, hari Biraho ibiza nyene birancanga. Uvangira. Mélange. Ego. Cikina mu ishuri wari umwana ameze gute? Mu? Mu ishuri wari umwana ameze gute? Yakunzanira ibyo mu Wari ishuri. umwana kerebutse naho nyene, canke wari muri abandi baderanja, canke wari umeze gute muri Mu rusange? ishuri rya mbere nari umwana w'umuguruguru, ari uwa mbere. Je ndibuka ko directeur yahora ambwira ko agenda ngo y'abaguruguru bose C'est vrai? bo kuri établissement, haba primaire, haba ngo za ECOFO, ngo guhera 7e gushika 9e, haba gushika ndaheza, nije nari umuntu nari narandikishije izina ry'iwanje mu bana b'abaguruguru, même n'abahungu. Cici n'abari barizi kw'ishuri. Ego, gusa nari ncabwenge, ariko Wari niko vyama bihera, ari igihe usanga ari abakobwa, ugasanga umukobwa arakubagana, mo ugasanga araciye ubwenge. Nico bitandukaniyeho n'abahungu. Abahungu usanga bakubagana, mugabo ugasanga ubwenge si ikirenga. Kenshi iyo ukubagana ukaba uciye ubwenge, abantu baragukunda. Ya, cyane gose. Rero Imana yanyambitse igikundiro. Sinovuga ngo ukinkuye ko mu nyuma, kuko ntizokinkura ko kizokwamara ica kindi nyene. Yego. Cikina, ukiri umwana, wari umwana akirebutse, wari umwana ameze gutya. Adolescence yawe yari imeze gute? Adolescence yanje yafatiye mu gusenga sana. Ego, mu kwambara ibintu birebire, mu guheba amapataro, mu gukunda kwitabira ibikorane hirya no hino, nkemera nkagenda n'amaguru. Yari yahatari, yari imeze neza bro. Yari imeze neza sana. Bifatiye gusenga, byari bimeze gute muri famille? Kuko urumva iyo uvuze ngo adolescence yawe ngo wakuze ukunda gusenga, bivana naho wakuriye nuko wakuze umumeze muhira, bari bakunda gusenga ceze biraho nyene, adolescence yagufashe nyene uko nyene, n'ibintu byakujemwo canke n'ibintu wakuze ubona muri famille? Musanze je ndi umunyakayanza. Navukiye mu Kayanza, ndahaba imyaka mikeya, nca ndaza kubandaniza ngahe Bujumbura. Rero adolescence yamfashe ndi ngahe Bujumbura, naba muri famille Mugihe irimwo tuzi ko mama biba wanje. bigoye, uje ni Bujumbura uvuye mu Kayanza, biba bigoye cyane gushikira muri adolescence yo gukunda gusenga, kuko Bon, yari igoye cyane, ariko muri kwa gutekereza nakubwiye byamfatiyemwo. Nari muri famille irimwo mama wanje n'umugabo novuga ko yari papa wanje muto, ko yari umugabo wa mama wanje. Ntiyari papa? Ntiyari papa. Mu Kayanza canke ino? Ino. Ino. Rero mama wanje Mu Kayanza waba kwa bibi waba wanje kwa abyara bibi, mama. Abyara mama, okay. Ego. Rero ico gihe uwo mugabo papa wanje yari mu musulman, n'abana twavukana kuri mama n'aba musulman jusqu'à maintenant. Umva, umugabo yari mu musulman? Yego, ariko mama wanje nawe yarigitse ko ari mu musulman kera, mais arabivamwo. Ico gihe yari ibyo kuza arasenga nyene. Adolescence cifatiraho nyene, nanje imfata nsenga, nkunda Imana cane, kubera je ndibuka ko twafata umwanya tugaharira ibintu by'abamizirima n'abakristo. Ukaza Muhira ngo na uje mama canke muhira na abana No, twavukana. Ah, okay. Tugaharira ngo je ngo ndi umukafiri, mbe nkababwira niyo ko ndi umukafiri, mwe mundushije iki? Tugahera ngaho tugaca duharira ku bijanye n'ubukristo n'ikimizirima nyene, nkabatsinda bakarira. Je ndavyibuka naraharira sana, même nunga niho byavuye ndakunda guharira cane. Gusa kenshi iyo mpaririye jewe mba niteze intsinzi, kuko iyo ikintu mbonye uriko urampariza ikintu nkabona ntaco ndakiziko, sinshobora guharira. Uhita nyene wihorera. Canuma canabwa tuvyihoze rero. Tuvyihorere. Vyaheze. Nyene. Ariko iyo nzi ko jewe biza kurangira ntsinzi, naho wiruka hariya ndagukurikira mpaka ca kintu giheze, yes. Maka nyene uvuze ati Ego, biraje intsinzi hano, yanje iboneke. Intsinzi yawe iboneke. Nanjye ndi umuntu ashaka gutsinda mu cyaro. Cicina, biba bigoye, wavuze yuko aho hantu waba umaze gushika ino hari kwa mama we yari afise uwundi mugabo. Biba bigoye muri famille kuba uri kumwe n'ahantu umupapa atari uwaho. Byari bimeze gute kuri Cicina muri uwo muryango? Hari abantu benshi, abana benshi babaye mu muryango utarimwo mama wabo na papa wabo. Ariko hakaba harimwo mama wiwe gusa. Kenshi barakunda gufatwa nabi n'umugabo Cyane. wa mama wabo. Ariko jewe nagira ndakubwire ko no mu kugira mve ruguru niwe yabishizemo uruhara. Uwo mupapa? Yego, kubera kenshi tumenyereye abana, kenshi abana b'abakobwa canke n'abahungu, cyane cyane ab'abahungu, ko bavuga ati yohava asaba itongo iki, bakanyitira ko ndi se wiwe. Ariko n'abakobwa birakunda gushika, ugasanga iyo abaye ku muryango urimo mama wiwe n'uwutari papa wiwe, usanga uwo mugabo ariko aramufata nabi, canke nubwo atobimwereka agafata nabi mama wiwe, bikitwa ko ariko afata nabi wa mwana. Ariko je siko byagenze, kubera ko ndibuka ko mama yigeze kumbwira ko kugira mve ruguru byavuye kuri uwo mupapa. Nakubwiye nari umwana w'inkerebutsi kandi yaraciye ubwenge, donc nari responsable kandi nje nari mukuru. Abo bandi bari bavuka mwari muvukana kuri mama gusa? Ni batonya bawe? Ego, kandi bose bavukana ku muvyeyi umwe. So donc jeje ravangiye. Rero uwo mupapa yaramfashe nk'umwana wiwe kandi nk'imfura yiwiwe kandi nk'umwana ariko abonera kure vision, sivyo? Ati gute yari wa mupapa agura ikintu abandi bana, jewe sinabura. Kandi hari ukuntu yakunda kugira, akazana ibintu agashira ku meza, mukuru atangure gutora, hamukurikira guco guco guco. Mukuru nawe yaba ari jewe. Yaba ari wewe, ya. Ego. Hama cange ndibuka ko hari ikintu yahora akunda kugira, cyane cyane nk'iyo heze ibigori, kugira ngo umwe wese basi ntashavure, ikintu yakora yaca avuga ati: "Nzanira urupapuro runini n'ikaramu." Akandika ko amanimero, donc agashyiramo ko nimero 1, nimero 2, nimero 3, nimero gutyo. Hama agaca ashirako nyamba ari nimero 1 ashira entre parenthèse, nyimba ari indani ashirako bibiri, donc wacu twara ibigori bibiri gutyo gutyo. Agaca asanza atuzingazinga, agasanzaza ngaha, kuvuga wewe nyimba utoye nimero watoye. Watoye ugasanga ya. Ego, nyimba utoye nimero 2 akaba ariko ibigori bitatu, bisigura ko wewe uza kurindira uwa mbere agatora, hama wowe ushikiriwe uza gutora ibigori bitatu. Donc, bisigura ko nta karenganyo ya Nta karenganyo kaba ya. Mu buzima nagenda mubonamwo nta kintu c'akarenganyo yigeze agira, kandi yari umuntu afasha, yari umuntu w'impuhwe yumviriza uwundi. Ndibuka ko hageze ku ishure, kugira ngo simbone ko yoba yamboneye, ni je mwana wa mbere yatangura kugura uniforme hamwe n'amakaye. Akavuga ati: "Jewe kugira ntihaze polémique zibi, ubu niwe nza gutangurirako nka mukuru." Yego. Kandi nimba mama wanje ariko aranshwanira, akabona akantu ariko aramporana, akantu kadafasha, Yarakuvuga. Yarakunda kumvugira sana. Mama wanje ankubise, akankubita ku kantu kadafashe, uwundi ankurikira w'umuhungu agakora ikosa, mama ntamukubite, nawe yaca akubitwa. Yavuga ati Yaca avuga ati, égalité itegereza kuba waje mu rugo rwanjye. Cane, nta mwana n'ikinono mu bana bavukana. Ibyo rero ndabibamwo. Harigeze igihe numva nyine ndamukunda cyane, nkuko umenga yowe ari nka Iyo papa papa wanje. Papa. Ntaguciriyemo, papa yarariho ico gihe? Papa si ntawe ufise canke? Ndacahagenda, burya niho ngira nshikire. Ah, okay, voilà. Bituma ndibuka ko Ugira affection kuri we, yeah. Kandi ndibuka mbonye abandi bana bariko barayambira ba papa babo, nararira. Mvaje ntibyankundira, nubwo namukunda nkamufata nk'umenga bari papa wanje, ntibyakunda Aba ari ko ndamuyambira. ikinyabupfura, yeah. Kirya gishika urumva c'umwana n'umuvyeyi ntacari gihari. Menye je naragira nyene naragira feintage yo guhaguruka, mbonye ashitse nkahaguruka, wanashaka ni je muntu wa mbere nagenda kumwakira ibintu yabazanye. Kandi yarakunda kumpamagara sana: "Icara ngaha nawe, icara ngaha nawe, icara ngaha." Je nakunda kwicara iruhande yiwe. Yagufashe nk'umwana wiwe, ya. Si n'umwana wiwe gusa, ahubwo urumva yamfashe nk'imfura yiwe, ngira nk'ikinege. Kandi byaranryohera cyane, kubera ko nimba ngwaye niwe muntu wa mbere yahangayika, yarahangayika trop. Ni naco kintu catumye ico gihe. Mama harageze urukundo rumwe rwatarakunda uwo mupapa. Kubera ko yarabona déjà umuntu agufatiye umwana neza. Yarabona affection aguha. Déjà umuntu agufatiye umwana neza, nta mpamvu yo kutamukunda. Ngwaye, mama ari ku kazi, umupapa yarapfa ku kazi ko yakorera muri Onatel. Yarapfa ku kazi, arafata imodoka, akazi kanjana kwa muganga, akankurikirana iki, akaguma anyibutsa imiti, gute wafashe imiti, wumva ushaka gufungura iki, baguha iki, icara ngaha, akanyagisha buke buke, nasanga nakize n'ingoga kandi bitari gukunda ko nkira n'ingoga. Kubera déjà iyo care déjà yo kuyarenga nk'umwana wiwe. Cyane. Cyane gose. Kuko ico gihe mama wanje yarakunda gukora aduga ruguru mu matera, ashobora kumara nka weekend yose. Umva, niwe yaca atubera mama, niwe yaca atubera papa, yarankurikirana bimwe vya hatari. Mama kumva umwana yagwaye, yarembye, akagaruka yakitse, yambaza byagenze gute, yarakujanye kwa muganga, yaguhaye uduke kugira yumvirize. Nga yaranguriye ibi n'ibi n'ibi n'ibi, nkamudondaguye nishimye bimwe vya hatari. Ico gihe wari ufite imyaka ingahe? Ico gihe- Wari uri mu secondaire, wari uki? Yo, ico gihe je natanguye kubana n'uwo mupapa niga ngiye 3e primaire. Ego. Bon, mu yandi majambo nyene yambereye umuntu Kubera mwiza. umuvyeyi ya. Bimwe bavuga ngo Imana ya kabiri, yarambereye Imana ya kabiri, yarabaye mu kibanza papa wanje yari kubaho. Ico gihe rero niho naciye ngira ishaka rero yo kubaza mama wanje: "Papa wanje ari he?" Kubera ko ryari irya mbere ndamubajije ikibazo nk'ico, yabanje gutangara nyine, bavuga gute, yaratunguwe cane ko Yaratangaye yumvise déjà umubajije ico kibazo utari déjà nawe bwigere. yaciye avuga ati: "Umwana yakuze, hanze amaze ikibazo nk'iki." Ndabimubaza, atanguye arambwira tuzoja kumuraba, kwa ntiyigeze ampisha ngo papa we n'uyu fya, ko déjà naje muri je narumva ko atari papa wanje. Ndamubaza: "Papa wanje ari hehe?" Kambwira ati: "Papa wawe tuzoja kumuraba." Ntiyambwira ngo nzomukwereka, tuzoja kumuraba. Basi nyereka ifoto yiwiwe, nzomukwereka tuhashitse, tuzoja kumuraba. None papa wanje ari hehe? Akambwira arahanahana. Ikindi gihe ndamubaje: "Papa ari hehe?" Ari Dubai. None azoza ryari? Sinzi. None mumpe basi tuvugane. Nyene nkabona ko yabaye stress ukuntu. Yabaye lost nkabivamwo. n'ibibazo uriko uramubaza. Ego. Ego nyene, nkabivamwo nkikawusha, ariko nkaja mu gitanda nkarira. Bwari ubuzima bw'amarira kandi ntaco narimbuze. Ikintu narimbuze yari affection ya je na papa wanje. Rwa rukundo rw'umuvyeyi, rwa rukundo rwa papa ya. Nakubwiye, mbonye umwana agiye kuyambera papa wiwe, naca nsanga narize, kuko nanje narimvuye: none basi nzomuyambira ryari? Ikindi cyari kibabaje naco, nubwo mama twabana, sinari nzi guhamagara ngo mama, oya. None uzi guhamagara mama wawe mama? Oya. Kuva ico Nta gihe n'izina cose. ryiwe namuhamagaramo. Ushaka kumuhamagara, wamuhamagara gute? Bon, ushaka kumuhamagara, sinamuhamagara mu izina, sinahamagara mama. Akarero nka wowe untumye umukeneye, ico gihe yakunda gusenga, yiriwe muhira, kenshi yakunda gusanga ari muri chambre, ari muri chambre we n'abantu ana système yo kudodora. Naca ndodora: "Urinde?" "Ni Cicina." "Ushaka iki?" "Baraguhamagaye." Reka duhagarare. Wowe je sinabitahura. En fait, igihe wari kwa bibi, waraje uramanuka? Yego. Ariko icyo gihe cose ntuhora uzi kuvuga mama? Kandi ubwa mbere barambwira ko ari mama wanje, nkabyanka. Ubwa mbere bakubwira ko ari mama wawe akabyanga? Nkabyanka. Hari kubera iki? Rero ni rya affection y'umuvyeyi n'umwana. Entre Iraba. temps wagiye kwa bibi, ntaguciriyemo, wagiye kwa bibi ryari, bigenze gute? Jewe Mama yakuvyariye hariya canke? Yambyariye mu Kayanza. Ico gihe mama wanje yiga kuri lycée Kayanza, yari umunyeshure, menga yiga dixième. Ca birashika nyene ahura n'ako kabazo ko kuntwara inda. Si ikibazo, nta ntucite ikibazo Ni kabisa. Imana gusa iba yabishatse n'ubundi, kuko iba yaremye ikintu mu muntu. Yego, hama amaze kuntwara inda, arambyara. Amaze kumbyara aca agenda rero muhira, yagiye muhira yarambyaye. Haheze umenga umwaka, umenga niko bambwiye, haheze umwaka caronka umugabo. Atari papa wawe? Ego. Uwo nyene, uwo nariko ndavuga yamfashe Oh, neza. Yagufashe neza. Yego. Niwe yaciye aronka umugabo. Je nca kwa bibi barankurikirana. Kuva ku myaka ingahe? Kuva bibi yatangiye kunkekana kuri 9 mois. 9 mois. Kubera ko jewe nonse menga 9 mois niko bambwiye, mba ntihenze, kuri 9 mois niho yatanguye kunkurikirana gushika nyene ndiga, niho yantanguje n'ishure, ko ndibuka je nta maternelle nize, sinoza kwibeshera. Nize irya bita ngo gardienne. Gardienne, ya. Gardienne niyo nize. Mu kwiga naho je sinize nanditswe, oya, bya bindi vyo gukurikira abanyeshure, bya bindi ngo Petera akiri muto, urabona yakurikiye abandi bana bagiye ku ishuri, nanje niko byagenze. Ndiga, umwaka urahera, hama ntangura mu wa mbere ntanditswe, ndashika mu wa gatatu, ndashika mu wa kabiri. Mpejeje uwa kabiri niho baciye bambwira ko ngira nje kwiga i Bujumbura. Ariko nubwo babimbwiye sinaryohewe cane, kuba nari ngiye kuva iruhande ya bibi wanje. Kubera wari wakuze ubona bibi. Yego, niwe nita mama. Niwe wita mama. Jusqu'à maintenant izina rya mama ntirirampera kuri bibi. Mama ndamamugara mama, bibi nawe nkamamugara mama nyene. Bose ni ba mama banje. Umwe yarambyaye, undi yarakuretse. Yarandi yarandetse. Donc bose ni ba mama banje. Ico gihe rero niho naciye niga mu wa gatatu i Bujumbura kuri EP Ntahangwa. Ku Ntahangwa sinzi kuhabona. Kuntango ndahabona. Ya primaire Ntahangwa niho nize. Hama niho rero bijya nakubwiye byagiye biragenda kurya, niga primaire. Mu nyuma rero ngiye secondaire niho nakoze concours national, ca ndiga. Ico gihe ndi amanota nafise meza, ariko ishure bandondereye ko nashaka siryo baronse. Canja kunyene kwiga harya nyene, ncanja kwiga kuri Remebe 7e. Ariko aho hose, oya, 7e ntitwari kumwe nabo bavyeyi babiri, ntitwari kumwe na mama wanje, ntitwari kumwe n'uwo mupapa. Ntimwari muri kumwe? Oya. Ndavyibutse, 7e nari mba mu wundi muryango. Avant yuko ushikamo kwa mama wawe canke? Après. Après waravuye uva muri kwa mama wawe na muvyeyi yarakuretse. Ndaja mu yindi famille. Ukuntu vyagenze, papa wanje, mama wanje yaragiye muri Kenya, giye gukorayo. Wewe ashaka kunsiga ngaho meje ndanga. Ndavuga ati sinoguma ahantu atari kwa papa wanje, atana mama wanje ahari, sinohaguma. Ca ndamupropoza gusubira ruguru, aranka. Avuga ati nta kuntu jewe noba ntari ruguru, papa wawe atari ruguru, abo muvukana batari ruguru, aba ari wewe uca ugenda gucakarira ruguru. Nta mpamvu, reka ndaguhigire ahandi hantu ushobora kuba. Ndavuga ati nta kibazo. Ca ndagenda aho hantu. Sinzi amasezerano bari barahanye, nimba bari barahanye amasezerano Nico gihe y'akantu. cose ntibari bwahamagare mama mama? Oya. Okay. Nari nkiri kuri baraguhamagaye. Baraguhamagaye, barakurondera, ya. Jewe sinenzi kuvuga ngo nshaka ikintu, ku kwirinda guhamagara ngo mama. Mutoyo, ndafite mutoyo wanje yitwa Nasra, niwe yakunda kunsabira ibintu nkeneye. Yego. Okay, hamuco uraja muri uwo muryango. Nca ndaja mu muryango, ndatangura septième, arahanza ndaronka amanota meza, mais sinari nzi ibyo bari basezeranye hagati yabo na mama, nyimba yari yabemereye inoti. Mu nyuma nyene ndabona baratanguye guhindura ukuntu nafatwa. Baratanga guhindura ukuntu ufatwa. Ego. Bwa mbere baramfata neza, ewa bakambebeza fresh. Mu nyuma rero umva bica birahinduka. Maze guhinduka ndavuga Wari wamaze ahantu, wari wamaze igihe kingana gute? Sinibwo amara umwaka. Mu nyuma rero niho navuze ati reka ndindire umwaka uhere, sinocira umwaka hagati, hama nisubirire kwa bibi wanje. Donc bibi wanje namufata. nk'ikintu gihambaye kuri jewe. Cyane gose. Nabona umenga nta ngorane nimwe yonshikira ndi kumwe na bibi, nko kujya kuntu umwana avuga ati nta kintu na kimwe coza kinesha papa wiwe. Ndabona ko ata kintu na kimwe coza kiza bibi wanje atokemura. Ko ico gihe bibi yararonka akanoti, yari umudandaza. Yego rero. Bibi wawe yarakiri muto, mba yarakiri umudandaza? Harashaje gusa, ashaje akora cane, yamye ari umuntu w'umwete. Yego, ico gihe rero niho nabibwira mama gusa ubwa mbere baranyatse telefone, aranka ko ntunga telefone. Ndababwiye ndondere mama ko baba bazi ivyo ngira ndamubwire, bakayinyima. Bakwima telefone kugira uvugane na mama wawe? Bakambwira ati tubwire ico ushaka tumubwire, ko aho hantu nari nemerewe gufungura no kuryama. Nta kindi? Nta karamu, nta kaye, nta igikenewe cose je namenye iyo ndagikura. Kuvyerekeye ico gihe wariga mugabo? Nga mu wendwe. Ivyerekeye ikaramu, ikaye? Nta na kimwe nababaza. Kimwe nababaza cari co gufungura naho buraro gusa, naho kuryama. Wari umuryango w'abavyeyi canke? Wari umuryango, umumama yari umugenzi wiwe n'uwo mupapa yari umugenzi wiwe, kandi bari bazi papa wanje, ariko nabo nyene ntibashaka kumunyereka. Me mu nyuma barashatse kumunyereka, ariko ndabikasa, ndavuga ati je nzomwihigira. Rero ndibuka umunsi ntangura kumutora mama, namutoye kuri Facebook. Uwo muryango wari ufise umuhungu witwa Kenny. Haragera igihe mpora ndamwiyumvira ko nkavuga ati Mana uzomuhezagire. Kubwo je niyumviriye ibintu yoba yarankoreye. Uzomuhezagire. Uwo muhungu Kenny niwe yakunda no kuza akambaza ati nibihe byigwa mwize ndagufasha. Niwe yamba hafi cane. Hageze igihe batangura kuvuga ngo ndi umugore wiwe sha. Abo abavyeyi biwe bavuga mama ngo wiwe mama wiwe na mushiki wiwe ngo ndi umugore wiwe. To kuntu babona amba hafi cane. Yakwitaho. Bariko baramvuga byaca banumisha. N'uwo mwana niko mumuhora iki? Ico gihe cose nari nkitekereje cane. Nari ndi wa muntu anomye. Nkorera icizureke, urabona ko ari bisanzwe. Nyuma rero niho nagiye kurondera mama wanje kuri Facebook, ndabimubwira. Ndamubwira ati mama, je kweri ubuzima bwandambiye. Nandi majambo je nakuze ndi umwana, je nabaye mu miryango myinshi ntubona. Arabangiriye neza ndabazi. Arabangiriye neza barananirwa ku kanyuma ndabazi. Arabatigeze banyitaho ndabazi. Gusa bose ndabasabira imigisha ku Mana. Musi none abwira mama je ndamubwira ati mama je ngira nduge. Nduge he? Urafise iyo ugira uduge. Ugira uduge iwanyu. Dega harya ni kwa mama si iwanyu. Wewe wanka ivyo ndakubwira kandi aba ari vyo vyo. Ntiyarazi ingene bimeze. Umva mama yashaka kugume harya. Muga ntiyarazi ingorane uhura nazo. Ntiyarabizi. Mu nyuma niho namuhishutse ndamuburukira ndabimubwira. Cambwira ngo naho bigeze ngo we. Ca telefona wa mama aramutuka. Cyangwa naguhaye umwana umufatire neza none iki niki niki. Bica biza rero nanje konsubirirako. Sinaho nyuma kurahetse. Kandi narabaseze mu rwa neza. Oya kwanza nabwiye ko ngiye muri vacances. Ko ntibigeze banyirukana. Oya. Banyirukana bampuriye. Nta kosa na rimwe nabakorera. Naguciriyemo umaze kubwira mama wawe yuko bitameze neza. Akamara mama wawe akamara kuvugana nabo. Byabandenje bigenda gute? Numva ko byaciye bimera nabi kuko nanje baciye baza barabingaragariza rero amaso ku yande bavuga ati ko washatse ko bisohoke reka biboneke. Yana narihangana nararira nkihanagura. Unyuma rero nca ndiduga nca ngenda kubibwira wa mupapa. Ko hari mu bwiza twese. Nca ngenda kubibwira wa mupapa ko hari ukuntu yakunda kumbaza amakuru bimeze gute, yarazi nahomba nabo bantu yarabazi. Nca ndabimubwira ingene bimeze, nca ndamubwira ati kandi rero nshaka kuduga. Arambwira ati kubera iki? Ndamusigurira byose ngo byakwera ingwe. Ngo sha wibere ngago urangana si mu bavukanyi bawe, si papa wawe. Nkamwemera uri papa wanje, ariko sishaka kuza nga mama wanje adahari, nkabimuhishuka. Nca ndamubwira ati kandi rero nta tike mfise yo kuduga, kandi barya ntayo nobasaba ntiboyimpa. Camubwira, arambaza itike nangahe, ndamubwira. Avuga ati umunsi bakeneye kuduga uzoca umbwira, ariko imbere yo kuduga banza utelefone mama wanje ubimubwire. Namubwira ati mama wanje narabimubwiye ariko yarabyanze, ariko akeneye kuvyumva, sinoguma muri urya muryango nticokunda. Ivyo birahera, ndaduga. Haheze nca ndaduga, nca ndatangura ishuri hariya huitième, kandi urumva ko naciye nsubira muri bwa buzima. So huitième ndiga, bon, ngira igikundiro kubigisha. Waca usubira mu Kayanza? Ruguru, ego. Aca buriho utangura kwiga? Huitième. Huitième. Yego. Nca nguma ndiga, Imana iguma imfasha, nguma menya. Gusa narakunda kugwara cane, ariko Imana yaramfashije nyene ndamenya gushika ndaja muri 11, nguma niga hariya nyene. Ndaheza ndiga, mu nyuma niho haje iciyumviro co kuvuga ati mbega norondera papa wanje ko mpejeje ishure, vyoba iki? Kandi ubu ndakuze, ndakeneye kumenya umuvyeyi wanje w'amaraso ya. Vyari bigoye cane, ariko Hoho wari ufise ama indices yaho ushobora kumutorera? Wari ufise ati ndashobora kumurondera kwa naka, canke vyari bimeze gute? Bon, intara yari imwe, twese yari Kayanza. Aho urumva papa wawe ntiyari ari ino, yari mu Kayanza? Ntiyari mu Kayanza. Donc je ikintu nashaka kumenya basi iwabo nihe. Iwabo ni he ya. Ico nyene navuga ati ico nkamara kukimenya vyoba Vyoba birangiye. biheze. Ndasenga, ico gihe narasenga cane kweri, ndasenga, ndafata jeûne. Urumva, ndasenga mvuga ati Mana, ubu nyene nturambirwa n'amarira nama ndarira, nturambirwa n'igisabo nama ndasaba, umunsi na papa wanje. Umunsi umwe rero ku ishure niga seconde, ya mukobwa ariga année terminale, niwe yaguma abwira abanyeshuri ngo gushaka ngo ndakunda urya mwana ngo Arinde ari umu ari uwo mukobwa. Ari uwo mukobwa, ya. Yego, avuga jewe ngo ndakunda urya mwana, ngo ndamubonye gusa basi atanguye no kuvuga, ngo mba numva numvirize basi ngana atari inkuru, ngo arandyohera. Ngo uzi ko muranza mu ishuri iwabo, ngo utanu na kimwe kinjanye, ngo ngiye kumuraba byonyene, ngo ndamubonye gusa nkaca nsubira inyuma. Rero ku bwinshi abantu baca baza barabimbwira, nawe umuntu agukunda ntiworeka kumukunda. Nanjye nje navuga ati munyereke uwo mukobwa, baca baramunyereka, ndagenda nyene ndamwirabira mu ishure, turaba abagenzi. Hama niho yaciye ambaza ngo none wewe uva nyene ngaha nyene? Ti wowe tije niho mva. Ngo ya, ngo hariyo abantu jewe nzi ahantu ngo musa. Urumva ingene Imana ikora ibintu. Imana ihuza abantu. Ego. Ngo hariho abantu, ngo hariho ahantu jewe nzi abantu ngo musa, ngo nuko nyene uvuga, ngo nuko nyene usa, ngo byose. Nuko nyene. Ngo umenga ni ngo uribo. Ndababwiye ko jene numvise ahantu ava, nza numva n'amazina amwamwe ngenda ndashira mu mutwe. Ca ndamwinjira rero neza na neza, ndamubaza abantu ni hehe, abo bantu ni bande, ubazi kwiki, bameze gute? Arambwira, nca sanga ivyo ariko arambwira nivyo nanje nabwiwe. Nca ndamubwira ngo ke kwa ngo vacances igira igereye, shaka nzi ndaguherekeza iwanyu, kandi tike je nzirihira yo kuza no kugaruka, nzirihira kugira ndabe réellement ko bya Ivyo bindi bintu. yambwira ari byo. Atabwira ngo mbega urazi, ngo yango niko napanga kuzoduga ejo, kuzogenda ejo. Vya kweri ndiyumviye mbibasha nkura amahera hiye. Turamubwira turashaka kumuherekeza muhira, aramperekeza ngo abibi ibi ndamusigurira ngo wumvise iyo papa wawe avaye, nahumvise, kandi rero azogenda ejo kandi ntashobora kunsiga. Wowe wari wamaze kuba confirmé yuko ari papa wari ari have? Kubera amazina yambwira yarayo kandi Warumva yuko hari ibintu ama concordance zihari, yuko hari amazina. Yego cane, kandi hariho abantu bambwira bavukana dusa. Nawe yarabimbwiye uko nyene, acambwira ko n'uwo mubibi ukuntu yari ameze, caractère ziwe, nza numva ni kwa kundi nyine ko bavuga ko ari umuntu akaze sana. Nza numva kandi ni bya bindi nyene, aho bambwiye nsanga naho nyene. Kwa ndaba musulman iwabo, numva nuko nyene, vuga ati ok, naha nyene, ca ndagenda. Bukeye turagenda, bibi yaciye ampa amafaranga, acambwira uwo mukobwa yaciye ambwira rondera basa yo kuza ko ari giturumbuka, hama je nidushika hariya mama wanje nzomusaba ayo kugaruka, azoyaguha nta na kimwe. Ati sawa. Bukeye turagenda, turashika aha turi mu gushika iwabo wa papa. Ahantu hose naca, kubera ko wari umuryango wamenyekanye cane, n'ubugiye ukavuga izina rya sokuru wanje baca bahamenya ko bari abantu bamenyekanye cane. Rero turi mu guhashika, bagumuhamagara uwo mukobwa ngo tubwire uwo mukobwa wacu iyo wamukuye. Kuma bariko baramubwira ati tubwire uwo mukobwa wacu iyo wamukuye, nabo muri famille. Donc umva abo muri famille Babona wawe, gusa isura. Barabona visage. Ego. Akavuga ati umuntu iyi visage turayiza quelque part. Cyangwa hakaba hariho n'abantu batari abo muri famille iwabo, babona ya famille bagaca bavuga ati bibwira ko ndi uwo muri iyo famille nyine. Uwo mwana muvanye he? Kubera ko iyo famille ni famille yifise. Ntibari bamenyereye umwana yigendereza gutya nyene gutyoya. Amaze uwo mwana umuvanye hehe, umujanye he nyene? Bakanyidondora, je nitwa uku nuku nuku, bakanyidondora nanje nkabidondora. Mbere umva je nta présentation ya cane yari keneye ko ndababwira, kubera ko sinenda batsi ntabwo ati je nitwa nuku, mvuye aha n'aha n'aha, ndiko ndatembera. Kambaza none wewe nturi uwo muri umuryango none naca nemera ye none biri gute kuri kuratembera nkuko atavyo tubamenyereye ko vyashitse kugira nta situation. Ukaba situation yaho. Ariko batubwira, ndibuka ko bigeze kutubwira ngo yo bumvise ko tugiye muri urwo rugo, kubera ko mama wa papa waje yari afite akanoti. Kandi n'ubu nuko nyine, donc inzu yiwiwe kugira winjire mu rupango biragoye, ni audience. Rero baratubwira ngo yo ngo maze kuhinjira kweri, uwo mukobwa nawe ngo turahinjira shanga umunani aza kudufasha. Nanje aho mu mutima naguma nsenga, Mana yanje mfasha basi Fasha basize banyakire. Kwinjira, ya. Ibaze kugenda urasenga inzira yose kubera numva ayo majambo yonyine gusa. Twinjiye, umusita niwe atwogororeye, aturamutsa, me akimbona gusa isura yonyine ngo mwari muje? Tego, twari tuje naho. Nawe ku mutima ati bino bintu ni biki? Niyo nkakubwira ngo iyo igihe c'Imana, iyo igihe cawe kigeze, Imana iraseruka ikakwiyereka, igacisha bugufi muri ba bandi bari bagoye, bagaca bugufi ikaborosha. Ngo ni mwebwe? Teramubwira ngo bibi nihari. Amwe nibazije ngo bibi nihari, ngo nihari, ngo ariko ngo rindira ngo ndamubwire kwa ko rushobora kwinjira indani ata muntu yamubwiye ko arimo namurondera. Oya, ngo rindira ngo ntume ngo bamubwire ko harimo namurondera. Ati sawa, ngo bamurinjira, ngo karibu, ngo hajya ngo mumurindire. Ati sawa. Hariho abakozi nyene akoresha baba mama, niho umumama yaciye aza. Uwo musiti yaciye amagara umumama, caraza caratubaza ati mushaka bibego? Ngo mbe basha uko bibi, ngo kumenga ngo biragoye kumubona muri aya masaha, ngo burya arabitaba akinda gusa mu maso, ngo sha ngo ngira araza kweri. Nje namubwira ngo mubwiye ko ari umwuzukuru wiwe amukeneye uko nyene, cagenda ariruka. Wowe wari décidé. Donc urumva narikuyemwo ubwenge, bavyita kwikuramwo ubwenge. Ati kiba je kibe nta ikiba kibe, ariko je namubonye tu ndi umubibakaze cane cane gose. Aragenda aramuhamagara, amubiba arayizira n'agakoni kiwe basha. Nca ndamubona, kumbe ni wa mubibakazi ukura. Agiseruka bo bacuvuga ati Agiseruka byonyene, kumbe acambwira, arandaba, araraba n'uwundi mukobwa, kumbe uwo mukobwa nawe ni uwo muri famille za kure zo kwa papa. Yaramuravye aramumenya, aca amubwira ngo we ngo ndakumenya, ngo uyu nawe ngo ko ntamumenye none gute? Bite vyiwe ko nyene. Nca ndamubwira ngo bibi, ngo ni birebire, ngo reka twicare, ngo ndakubwira. Jewe ni nako waca umubwira? Ehe. Wowe wari wafashe ubuseri. Nari nakuyemwo ubwenge, nari nakuyemwo ubwenge. Ntiyatwakiriye no muri salle, mw'ibaraza. Turicara, aratuganiriza, turamwidondora nyene bisanzwe. Jewe nca ndamwidondora ati jewe naje mva aha n'aha n'aha, mama wanje yitwa uku, papa wanje nawe yitwa uku. Aca yumva ni umuhungu wiwe. Uwo mugabo à la base wari uzi amazina ya papa wawe? Yose, n'amazina ya sokuru, n'amazina yo mu bibi. Wari Donc ikintu cose nari narafashe ngaha. Ni mama wawe rero yarakubwiye, canke n'ahantu wari canke bibi yari yaragufashije bibi? Narabirondeye. Wari warabirondeye, okay. Hariho n'abigisha banyigishije primaire bari bazi papa wanje, bari bazi famille yanje, niho byaciye byorohera. Rero aca araba ngo ngo umukobwa wa hariya, ngo n'umuhungu ngaho, ngo ngaha, ngo bahuriye hehe? Ngo byagenze gute bahura? Nca ndamubwira ngo mama wanje yiga aha kuri lycée Kayanza, ngo niho bahuriye. Ngo ke ngo hano byemera, ngo kandisha, ngo amaso ni rugwe nyene. Sinagerageje gutwenga ngo ndavyerekane, ne indani nagiye numva akantu kugurutse nyene, kakayaga kinjiye. Ati wow, niho rero aciye atangura kunyagisha neza: none bimeze gute? Mama wawe ari hehe? Mbega urazi amakuru ya papa wawe? Atangura kumbaza amakuru y'abashiki ba papa, nanje amwe nari ndayazi. Amamwe wari uyazi. Nagerageza n'agakorotse ndakamenye. Wagiye kuri basi. Wowe wagiye information zose Ego. uzizi. Bon, n'ubu niko meze. Iyo ndiko ndakurikirana ikintu, ndashaka menya ati mbega byabaye byagenze gute, hakurikiye iki, kugira ngo sinze gukasura bambajije ko ikintu. Rero bwa bukerebutse uca ubyumva ko byavuye. Rero nca ndamubwira, ndamwiganira, ndamuha amakuru ya mushiki wa papa yari ari no hanze. Ndamubwira ati ubu yaravuyeyo. Aca ambwira ngo kandi rero ngo niba ari umuntu wa mbere musa, ngo niwe, ngo murasa cane, ngo rwego kabisa, ngo turafise inkumi pe, ngo none ngo iyi myaka yose ngo umaze ngo ntari bwakubone, ngo byagenze gute? Turashwanira umuhungu wawe. Niko bamubwiye ko nyene wari wamaze kwisanzura, ari kwa bibi. Ndavuga ati aha ni muhira. Ari nta kwa birebire. bibi, déjà uri kwa papa. Ntumubwiye ati ahubwo rero urashwanira umuhungu wawe, niwe yabigize, sikosa ry'iwanje. Aca arambaza ngo none ngo wiga mu wa kangahe? Ca ndamubwira ati ngira mpeze ishure. Ngo ngo ndafise ngo urukumi rugira ruheze ishure, tego biba ta tabwira ndi mu kugutumira. Ndi mu Ngo yo, ngo ahubwo rero ngo uno musi urarara. Niko yaciye akubwira. Byari ibintu biryoshye cyane rwose. Gusa nyene kuba ntabyo nari napanze kurara, ko nta hantu ugiye ubwa mbere ari byo ugiye kuharondera kuca uharara naho sibyo. Namubwira ati nzorara ejo, nzogaruka ejo, ngiye kurara kuri uwo mukobwa, hari ibintu twapanze, hari ibintu turimwo, ngiye tubiheze, hama nanjye nca nza kurara ejo. Yego. Mugabo ntaguciriyemwo, umaze gushika aho hantu ukumva biba kuyagishije nk'uko mu bibi uzi ko yarakaze, mu bibi uzi yuko yaragize iki, ukaza wumva Ngira bamwitangira, sinzi nga yari n'agapiripiri. Reka. Ukaza wumva kwakiriye gutyo, mu mutima wawe umeze gute? Sinakubwiye ingene nagiye numva mu mubiri, mu mutima wanje umenga haje akantu k'akaye, ngo pwa, ndavuze yuhi. Wararuhutse. Ndavuga ati mana yanje, mbega ibintu byiza! Ariko aho urumva urugamba rwari rugihaye ubwanze, ubona ari na papa wanje. Ya, urumva ngaho byari bihita iyo ari intango. Ya. Ariko nimba n'umuntu wa mbere yagiye kubivuga ni bibi nyene. Kwa arakoresha WhatsApp, yaciye amutelefona, ca rero mubwira hari umwana ko no yaje ambwira uku, hari ico ubizika? Amubwira ati ameze gute? Aramubwira ayakubwiye ko aje ava hehe, aramubwira, aca avuga ngo he kwe kurya nawe waje. Ibyo byose nagiye kubimenya mu nyuma, twaramenye na papa wanje, N'ubundi birumvikana. twaramaze kwisanzurana na bamwe bamwe muri famille yabo. Ariko hari umuntu ntazokwama nibagira, ntazigera nibagira gushimira, mwene wabo. Mwene wabo yarankurikiranye sana. Umunsi ava hanze irya mbere, yarandondeye, turabonana, aranshorera. Ari mu diaspora nawe numwe. Kubera urumva yari petit frère cyangwa grand frère? Petit frère Petit frère wa wiwe. papa. Yego. Urumva birumvikana. Ariko nsubiye inyuma gato, mu kubonana kwiwiwe nari narabibonye mu ndoto. Kenshi sinzi ngira ni ugukorera Imana kwasubiye inyuma buke buke, nabyo nzi. Ava hari ibintu wabona bizoba. Narakunda kubona ibintu bigaca biba atana kimwe kivuyemo. Ndibuka nageze kuba ndyamye, ntangura kubona ngo ndi ruguru, ngo ntangura kubona ngo bampamagara ngo i Bujumbura, ngo manuke, ngo hari umuntu ngo yabatumye ngo manuke, ngo bangire neza, ngo amanze guhura n'uwo muntu, ngo uwo muntu ngo yari uwo muri famille kwa papa, n'ahantu twahuriye hari aho nyene kuri Star Times hariya muri ville. Byose vyo ko byakabaye byagenze uko nyene. Rero nkiri mu ndoto, bukeye mbyutse nca ndabibwira mama, ndabibwira bibi, barambaza: "None ibi bintu wowe vyumvira kwiki?" Nababwiye ati: "Sha," ati: "none je ntimuzi ko ibintu byinshi nama ndota bikunda kuba? Irashobora gushika, ariko sinzi iyo bizoca." Ico gihe ariko sinibwo bamenye no kwa bibi, sinibwo abonane n'abibi. Ariko mu nyuma yaho nagiye numva telefone indondera yo hanze, aca arambwira, we aca avuga ati: "Ndi mu kuza muri iyi minsi, muri indwi nzoza nzokurondera." Hafise umwana w'iwacu, amaso y'iwacu, nta kumuguma twirengagiza abana b'iwacu, amaso y'iwacu aguma asanzara. Ndamuhamagara, bambi ico gihe aca arampamagara rero yashize, ashambwira sije namubwiye ngo duhurire aha n'aha kugira ngo mpime za ndoto zanje ko arizo. We nyene yarambwiye ati: "Mbwira ahantu ngaha muri ville ho korohera twohurira." Ca namubwiye ati: "Muri ville ahariho hose je wombwira ndahazi, nohaza." Ca mbwira tuzohure kuri Star Times. Ca nibuka nanje mu ndoto ko nabonye kuri Star Times nyene, kandi iyo Star Times ntayo sinari bwahagere, oya, me narabona ikibanza. Ikibanza cyari cyo cyari kimeze. Ego, kandi ico gihe ndahagiye ko nari nahabonye mu ndoto, vyagenze uko nyene. Ca ndaha niho twahuriye. Sinari ndanaziriye ko afise n'imodoka. Papa nyene? Oya, mwene wabo. Wawe. Ewana usanga ni urupapa ruvyibushe, nkangura kwiha image ya papa wanje ko nayo bavyibushe. Ati: "Mbega sha papa wanje yoba Papa wanje ngara nawe gute?" Ndinjira mu modoka, ndamuramutsa, ngo kumenga uratangaye n'ibiki? Toya, ati: "Je nyene mbonye ibitangaza, ntavyo naziga." Sinikawushije nyene, narimubwiye. Aramubwiye ya. Aca arambwira ati: "Niko bimeze, nuko nyene twe twimereye, burya na papa wawe angana uko nyene mbona." Ati: "Eh." Je ntangwa kwiha image ukuntu nzomuyambye. Nzomuyambye. Bon, ico gihe yaransohokanye, turatemberana kwanza, araja kunyekana aho yashikiye, aransohokana, arambwira aze kunshopingira. Aca ambwira ati sinzi telefone acimpamagara, ntibyabaye bigikunze, aca ampa amahera yari kuza kunshopingira. Ndataha, aca ambwira: "Reka ndagutahane kugira ngo ndabahuba, kugira nejo bundi niwagira ikibazo tuzomenya aho tugutorera ya. Uwo munsi umuntu mwiza. Ni umuntu mwiza cyane gose ya. Umuntu w'umugabo cane. Ahubwo ahari Imana imuhunde kwimugisha ahari. Cyane gose, twizeye ko Hama azobona kino kiganiro. Aranshikana, shikanye, ndamwerekana aha, cambwira ngo ahantu nari ndahazi, ntibashobora kuhamenya, ntumenye ko ari muri famille iwacu. Rero naha hari mu Kinindo niho naba. Nabwiye ko nagiye mba mu mihanda mu mihanda itandukanye. Itandukanye ya. Yego. Hama rero aragenda, mu Kinindo naba kwa oncle wa mama wanje, umva ni sokuru. Bavuye ku kazi ndabibabwira, baranezerwa, bararyoherwa kwa bumvise ko noba nabonye nabo muri famille No kwa muri papa famille kwa papa, wanje, ya. Kwa nabo nyene nararira nabo bakarira. Kenshi iyo babonye nigunze bace baza ngo nivyo ndiko ndiyumvira, nubwo nawe ndiko ndiyumvira ibindi, bace baza ngo nivyo ndiko Kibaza ngo reka ari byo biriko ndiyumvira. biragaruka ya. Iyo ngwaye birukira cyane kupima tension, barabe ko atakibazo. Tension yoba imeze neza. Ariko sinigeze ngira ikibazo ca tension jewe, nubwo nari mfise agahinda. Nari mfise agahinda kanini, ariko sinigeze ngira ikibazo ca tension ngo iduge, oya. Imana yarangiriye ubuntu. Rero naragwara, ariko sinigeze ngira ikibazo nyene ca tension ya. Ico gihe rero turanezerwa nyina nabo, turatanga turamenyana nabo muri famille, se barantumira ku tupati nyene. Umunsi Ya papa, ifamiye ya papa. Ego. Umunsi rero nani hari hantu niga hajya muri ville kuri ABC Building, kuri Hal Foundation. Nari niko ndiga informatique, casanga twigana n'umukuzini wanje ntabizi. Proche en plus dos. Ego, ndigana papa we na papa wanje baravukana. Ye, sinumva ko ari kuzina nyene urumva. Papa wiwe. Papa we na papa wanje baravukana. Numva ahubwo Ni mwene wacu. Ni nka mu sister wowe. Uyu musista wanje twarigana ntabizi, mukuru we nawo muhungu aranduraga kuri Facebook. Oya, banzu mw'ico gihe uwo mukuzine yarabizi ko uziranye na grand frère wiwe? Ntavyo yarazi. Ah. Ntavyo yarazi. Kandi nawe ntiwari uzi ko bavukana? Sinari nzi ko ari umukuzine wanje. Oya, niwe wari uzi ko Kandi bavukana. sinari nzi ko bavukana, kandi nawe nyene uwo muhungu yanduraga kuri Facebook ntiyarazi ko ndi umukuzine wiwe, ntiyarazi ko tunubana no muri karitsiye imwe mu Kinindo. Urumva kwa kundi nyene ubona akademu nyene. Ya, ikirenganisha akavuga, Ati akademu ndabona ni sawa. Kumbe ni sister. Ico gihe habaye abakuzi babiri sha bampurirako ntabizi. Ikintu rero cagiye kutumenyekanisha ko twaturi nka famille imwe, turavye abami dufise n'amafoto, abami benshi duhurirako usanga ari ya famille nyene. Je rero umutipe turagiye ngaho turapangana kuri Facebook, sinari bwemere, ariko mu nyuma nari mu nzira yo kwemera vraiment, sinoja kubesha. N'uwo vyumve yuko bari mu kuja kwemera avyumva ahari. Nari kwemera. Bari muri vya bindi vya 80%. Nari namukunze, ariko je ndagoye, oya, ndagoye cyane. Sinzi gukunda umuntu ntamubona. Ah, ni mwe bwabonane? Oya, yari kuri Ah, Facebook. yari kuri Facebook. Ariko ico gihe tweko turapangana igihe co kubonana cyo kubonana kugira ngo tuyage fresh. Nyo ndabyibutse sanga natwenze. Umuhungu turabimenya avanye ko tubonana, arambaza: "None bigende gute?" Ndamubwiye ati: "Tubyihotse, ahubwo icyo no gusaba, fasha kubona famille yose ikwiye." Oya. Tuvuye Oya, mu by'urukundo. Reka kutuvangira. Abakunzi ba Kamo TV bakeneye kumenya ryari mwamenye yuko muri abakuze, uko byaje. Nakubwiye twasanze kuri Facebook. Donc urabona kugira kuntu uba wakunze umuntu, uragenda kuraba amafoto yiwe muri Facebook album yiwe, kuraba n'aba ami. Sinzi ko rugikora basi. Rero je nagiye kuraba amafoto, nsanga muri album yiwe hariyo ifoto ya papa wanje, hari ifoto ya shangazi wanje. Papa bari bamaze kumukweka Bamaze amafoto. kumunyeka ku ifoto. Tusanga hariyo ifoto ya nani, y'uwo mwene wabo na papa wa wundi nakubwira. Bon, amafoto amwe amwe nari ndayazi. Waruyazi amwami ya. Ngiye kuraba mu bami naho, sanga abami duhuriye ko benshi nabo muri famille, ni famille. Niho rero naciye ndakimubatsa, acambwira ngo ahubwo rero nawe acaja kuraba iwanje, asanga ni kurya nyene. Arambaza ngo: "Ahubwo rero ngo ibi bintu tukwiye kuvyigako." Ariko je naje navuga ati: "Yo, kari kabaye neza, kari kabaye." Uzi kwinjira mu rukundo ugasanga winjiranye mu rukundo nakuze wacange na mwene wanyu. Ukuntu biba Musaza wawe. ukuntu biba bigoye ko Birababaje sana, ukuntu biba ariko bigoye ko Imana mubisohoka. yarafashije. Ego. Rero ico gihe ntitwahagaritse kubonana. Ibaze ati ko turavugana ati: "Wuba hehe?" Nawe uba hehe? Tuzosanga ni quartier imwe. Quartier imwe. Rero igitangaje, ahantu jewe narimba yarahatse, nanje ahantu yaraba nari ndahatse. Turavuga ati: "Nta kundi, reka tubonane hama tuyage." Urumva nace nkatisha: "Reka tuze tubonane hama tuyage ngene wo presenta muri famille." Tiko je ntibarampresenta ngo vya kweli, ngo he. Gusa umuhungu ntiyabyakiriye, yaranse kubyemera ubwa mbere, arambwira ati: "Jewe naho nosanga uri umu cousine wanje, ntegerezwa kuguma nagukunze nk'umu chéri wanje." Abahungu turasara rero sasa. Ndavuga ati: "Ibyo bintu uriko uravuga n'ibiki? Ibyo birabaho?" Naje byarambaye kwega, je no sinamukonsidera nk'umu cousine, kandi mu ex je twarasohokanye, mugabo Aca mugabo byari bya bindi vya mama wiwe, yari umuto, mama wiwe yari umutonto wa mama, je nari nk'umu neveu wiwe, je nari nk'umwana w'uwo mukobwa ndajiganira zokira. Mara yanje. Ni hatari rero. Gihe ndamubwira ati: "Bon, ntibikeneye ko duhagarika kubonana, reka tubonane, tupange ingene uzoza uramperezanta basi mu ba cousin, mu ba cousine, tubonane." Arambwira ati: "Oya, ibyo uriko uraharura je sivyo ndimwo. Ico ndiko ndaharura ni kuraba eske kubonana na famille. Yego. Eske ifoto ndiko ndabona kuri Facebook ni wewe nakunze caye wundi?" Ndamubwira ati: "Bon, yashaka gushaka bari amafoto, mais tuze tubonane, ntari ibyo." Ico bitwaye. Ca ndashira hashize ntaco. Umunsi wa mbere tubonana, naramuraba akandaba, byarase ko turamukanya, ndamubwira ati: "Ni wewe?" Iyo nkuru yagenda yibagiye ko iyo ndavyibutse gusa gato, nubwo nawambabaye gute. Uca waduga twenga. Ndamubaza: "Ni wewe?" Nawe arambaza ati: "Ni wewe Cicina?" "Ni jewe." Arambwira ngo: "Okay, ngaho rero ndamutse." Ndamubwira: "Ntaribi, ntitwaramukanije nk'aba cousine, cousin, cousine, turamukanije rero nk'aba chéri." Aba chéri gute? Wewe dusobanurire, ndashaka kumenya. Bo none turi mu mipango yo gukundana, sibyo? Ariko inaye na idefeme. Iyi nayo turaza kuyigarukako. Okay, ntaco. Mwaramukanije aba chéri gute? Bon, Déjà ni mwebwe aba chéri. Ariko twari mu Wari mu mipango. migambi yo guha nko kwiga. Twari mu mipango yuko tubonana, hama tubandanye nani yacu, ndavuga ko ari projet. Projet yanyu. Projet yo gukundana. Muramukanya yambi Okay. bizu hanyuma. Sasa ntuco byumva none, ariko ndamubwira ati: "Ariko none ubu nyene neza urabona tugiye gukundana nk'aba cousin, cousine, canke nk'abantu nyene bahuriye igambere bisanzwe, ata nico duhuriyeko." Cambwira: "Jewe uko uzobishaka niko tuzobikora." Nca ndamubwira ati: "Oya, twapi." Nyene nca ndahindura isura, ko jewe ndi wa muntu naho mba ndiko ndatwenga, nashatse guhindura isura ndahindura mu isegonda. Sinzi ko n'amasegonda akwirangira, ni mu matiyerse. Rero nca ndahindura isura, ndamubwira: "Oya, ico ntikibaho. Gute wowe uvuga ati twokundana?" Kandi rero umu type yavuga ati ari muri projet, urumva ashaka kugira projet nyene ya mariage. Nyene bibe nyene. Bariyumvira gute uzuza kumperezanta iwanyu, cyo usanga abicaranye na n'umuvyeyi wawe ni papa wanje? Urwo rubanza bazorukora gute? Ruzovugwa gute? Bizogenda Ibaze. gute? Gute tuzoya guperezanta? Esha, mwe mwahuye n'ibibazo twahuye n'ivyo. Ibaze none déjà jewe ngiye guperezanta, papa wiwe azoba ahari. Twe twavugana rero ati ngo bazogira circulaire. Mugabo mwe byari bigoye vraiment, mwe byari direct, umva yari musaza wawe. Yari direct, urumva, kandi papa wiwe bakurikirana papa wanje, kandi papa we na papa wanje bari abantu bari proche sana. Ariko abavyeyi barazi ko mwaramukanye nk'aba chéri? Abavyeyi banyu barazi ko mwaramukanye nk'aba chéri? Bavyumve, nta ribi. Okay, urumva ndamubwira: "None bigiye kugenda gute?" Ndamubwira ati: "Oya, ibintu tubihagarika, si tuba bajama iki?" Avuga ati: "No, ntigikunda shira, je nawe uzotazonkunda, je nzoguma ndagukunda." Nyine aranambwira ko ahubwo rero ndagukunze kurusha ko numvise uri no muri famille. Ndamubwira ati: "Ivyo birabaho? Wowe wasaze canke?" Nyene je ndabivamwo, ariko we yabigumyemwo. Ariko wewe yaciye agira ishaka yo kugira iki, yo kumpuza n'aba cousin, cousine, ko yaciye anshira no muri groupe Y'aba cousin. Y'aba cousin, cousine, abuzukuru ba Mutama. Twa dufise groupe y'abuzukuru ba Mutama. Ubundi mu type rero yigeze kundejeho mukuze, agira ngo bro, ngo mbe mu muzire. Yabonye umu cousin wawe agira ngo ajoute. Yagize ajoute, acaringa ko n'ifoto yanje muri kuze y'aba cousin. Ego. Wamujama wundi Nawe- aza abibona. Aca arabibona ari hanze, ya mu type ari hanze. Umu type ari hanze. Ego. Ngo: "Bro, ngo mude mu muzi gute?" Cambwira ngo: "Ndamuzi gute none? Iyo ari kumumenya bisanzwe, mba ndamushize muri groupe y'abuzukuru ba Mutama. Tiwe ntwako ari muri famille man." Famille. Urumva umwe yamubwira ngo: "Yo," ngo: "Reka demu," ngo: "Nakunze." Wundi ngo: "Reka demu nakunze." Kumbe ntibari bwakerekane. Narazi ko hari umuntu umwe ariko aravuga. Ego, en plus rero cousine wabo sha. Mugabo wumva wowe wari wikundiye wino. Tunari nakunze uwino nyene. Ya, n'ubundi wakunze uri hafi. Ndabye nizo Jennifer ni byose ko sinaraba je, sinzi kuraba inoti mu buzima. Sinzi kuraba umuhungu afite inoti ngo ndakunde kubera inoti, no. Wowe wari wikeneye Ndaba umuhungu attention nyene, wowe. ego. Rero numva rero ama mbona rero ama message yo kurandikiranira, acaza arayandungikira ngo bwa bundi kumbe ngo niyo bigeze ngo rega yarakunzwe nani, ngo none ngo nukora twagupasura bamwe atari igipande ko sindamuhebe nawe ntari bumuhebe. Turabwira ati mwe murasara. Mbona rero muri groupe batanga ama commentaires, umuntu n'uwaheye iki niki niki niki. Wa mukobwa nawe twigana muri ville, twakorana formation ya informatique, nawe acara ngo umukobwa muramuzi, karabaye akajagari muri groupe, ngo umukobwa muramuzi, guca umukobwa turigana, mwigana hehe? Ngo twigana ngo muri ganani ya informatique. Ngo vya kweri? Ngo none ngo umuzi kwitije? Ntaco ndamuzi, ko ndamuzi uko nyene kandi turamukanya bisanzwe, dusabana amanote vyonyene. Nani nca ndamubonamwo, ndamubonyemwo nca inbox, ndamubaza: "Vipi wewe, bimeze gute?" Na wa wundi ari hanze, nca naca inbox ndamubaza. Hewe hariwe akajagari, umwanya mutoya nabaye nirotiye. Ewo. Kubera ko narateye akajagari, donc nivyo basigura ntivyumvikana. Baba type rero baca bacamwo, baca bakubitamwo ukungene bampuriye ko kuri Facebook. Bavuga ati two muntu ntawo tuzi. Benshi baca baranka ngo ntawo tuzi. Mbona nke bibaye birebire kwa umu type yari yashatse nyene kumba hafi nyene nk'umu chéri nyene, ariko aramba hafi nyene no muri ubwo buzima. Arambwira ati shina ihangane, ko namusiguriye byose ingene bimeze. Ambwira ati ihangane, igikuru nuko je ndakuzi, abasista baramaze kukumenya, nani oncle arakuzi, tantine arakuzi, benshi muri famille bamaze kukumenya. Wowe tekana. Hama nabo bariko bavuga amajambo yabo niko batarakubona canke ngo bakumenye, barashobora nabo kuzogukunda mu nyuma. Kwa je ndi wa muntu wese ndamuganiriza bivanye nuko n'ukuntu ameze. Abaje, yeah. Yego. Rero nca ndayikita iyo group, ariko yagumye ankubita ama screenshot ibyo bagiye barega muri group. Ndamubwira ati jewe mu buzima ukuntu ndemwe sinkunda ibintu by'akajagari, ibintu bimeze neza sawa, bigiye mu by'amahane ndakita. Uzanye ibintu by'induru navyo ndakubisa. Ndabimubwira, aravuga ati sawa, nta ribi, ntaco. Wa mu type ari hanze nawe aca arandondera, mbwira ukungene nakamwamenyanye, andiko ngerageza kutavuga amazina. Nta na kimwe. Mbwira ukuntu nakamwamenyanye, ndamubwira byose burya twamenyanye nawe niko twamenyanye. None wowe harya we dupfana iki? Ndi umusaza wanje kanje. Namubwira ngo nyene neza ngo yumva gute ngo nk'ubu ngo basaza bawe babiri baguhuriye ko ngo ube umu chéri wabo bitari binakwiye. Ndababwira ati ni ahubwo mwe namwe mwiyumva gute guhurira ku mudemu umwe mugaca musanga ni mushiki wawe? Ibi biganiro, ibiyago nyene birebire. Ariko ico nashaka kuvuga kimwe, nko kugira cane cane nko ku bavyeyi, abavyeyi ikosa bafise kudapresenta. Presente. Yeah, nico kibazo gihari. Jena twe twahuriye mu rubanza. Ibaze. Muri levée de deuil yo mu umuko je yabaza ngo niba bano byari byo muri levée de deuil ngo bazara abakobwa batumirana ngo ngufashe guserve. Je nzi ngo ni tubona byari byo by'akanywa ababo no muri famille, ariko abantu bo umukobwa na no narirya kwande. Mwikundira agacupa mwese rero. Ewe turabijamo uko. Hamwe madusanga Yesu we mugabo nivyo ivyo uriko uravuga nivyo. Abavyeyi barapresenta nibo abana. bagira amakosa, kuko urumva iyo tuba tuzinanye ibyo ntitwari kubyinjiramo. Ariko umuhungu yarafashije ati gute hariho mariage ya mushiki wa papa wanje, yagize mariage, ariko iyo mariage udafite invitation ntiwinjira. Abanza kuraba invitation, sauf umwana mutowe, ariko umuntu akuze utagira invitation Tegeza ntiwinjira. kwerekana invitation, yeah. Uwo muhungu aravuga ati none gashacicira, arambaza mbega urubanza uraruzi? Nambwira ndaruzi, nta rubanza na rumwe rubaje ntazi. Urubanza ndaruzi. Arambwira none bigenda gute, bizogenda gute ko wowe nta invitation ufise? Ndamubwira ati sha, ahubwo tumaze iminsi tutabonana, ngira ni ko tutabonana, invitation yoyima ko yaje niga mu wa mbere aho kuri iryo shuri rya informatique. Nawe yaragiye mu wa yariga mu wa gatatu. Uwo mutante wanje yagiye agire mariage. Ca ndamubwira ati: "None nzoca ndavyihoza, nta kundi." Aca avuga ati: "Yo, hako jewe nogenda ugasigara, utuma ugenda je nkasigara, canke jewe nashatse kuza noza, kuko déjà je baranzi, ahubwo icogorana ni wewe niwe batakuzi." Batazi ya. Ca ndamubwira ati: "Oya, ntuzoreke urubanza rwa famille ngo ni jewe revre famille ni wanje, ariko nzogenda nkamenyekana buke buke nubwo ntaramenyekana." Nyene ndamusomesha, ndamubwira: "Urumva vyoneka foki." Avuga ati: "Jewe hasi no hejuru uzotegeza kuja Utegerezwa muri urwo kugenda, ya. rubanza." Uzi ko vyaragiye asivye? Ego. Hanyuma? Yaciye ampuza na sister wiwe mukuru. Niwe yantwaye n'imodoka kandi niwe yantahanye. Sister we kuba amakuru yari amaze kumenya wanje, bon, umva ukuntu je ivyanje vyari bimeze. Umuntu yaza kubimenya afise inzira yoncishamo kugira ninjiye muri iyo famille. Byaba biryoshe. Muri ico gihe cyose nyuma y'ubwabonanye na papa? Oya. Uwo munsi rero acambwira, uwo musista acambwira ngo: "None Cicina, ngo nk'ubu ngo ubonye papa wawe, kuko ndazi muri uru rubanza ntashobora gusiba, ngo ni umuntu wa mbere yitaho imanza za famille, ngo nk'ubu ngo muri uru rubanza ngo niwabona papa wawe uza kwifata gute, ngo ni gute uza kumuyagiriza?" Cyo ndamubwira ati: "Sha, biraza kugorana." Ati: "Kubera iki?" Déjà umugore we azoba ari harya. Ico gihe papa, umva, papa yari marié déjà. Eh, umugore we azoba ari harya, abo tuvukana bazoba bari harya, kandi musubi inyuma gatoya hariho umukobwa tuvukana kuri papa twigeze guhariya, nawe twarahariyanye nyene kuri phone. Umukobwa? Umukobwa tuvukana kuri papa. Hehe, twegeze guhariyana, arambwira ngo papa wanje ngo si papa wawe, ureka kumwitirira, ngo nyine ushaka amatungo, ngo uravuga ngo aguha amahera, ngo hamumuva inyuma. Ati: "Sa turi umukobwa uriko urabivuga." Turavuga ati: "Uzi ko ico kibanza urimwo nanje ari je nari kukijamwo?" Ati: "Kubera ko ibyahindukiye ugasanga jewe nije ndi muri ubu buzima, wewe uri muri buryoshe, sivyo?" Ati: "Uri umukobwa, ntukavuge menshi, ejo hirya y'ejo ushobora kugira ikibazo ugasanga nije ndagusofye." Ntahubwo vuga ati: "Rondera ingene uzobigenza nubwo utobyinjiramo, ariko ntukavuge nabi." Ndibuka ico gihe nigeze kumwandikira n'umurongo wa Bibiliya, sinarabiye ngo ni umumusulmani, ariko yarasomye, aca aransaba ikigongo. Namubwira ati: "Kwitonda mu buzima birabaho, ibi je ndimwo je si je navyigize, kandi uzotangara ubonye nje nawe twicarana canke tukicarana kuri table imwe, tekane rero." Ico gihe nsubireyo kuri urwo rubanza, wa mu sister acambwira ngo: "Je ndaza kugerageza uburyo bwose ndabahuza na papa wawe, ntuma ndondera aho ndamujana, hama ndaguhamagare umugore we atabona." Ati: "Ntari kuza kubigenza kose, nta na kimwe." Ariko ico nagerageje, Dani, igihe nagerageje, navuze ati: "Ntegereza kugenda nateye style." Nambaye neza, fresh. Nagiye nimanitse ku gakoti ka bien. Nk'umuntu nyene yiteguriye urubanza nyene ameze Ku neza. gakoti ka bien, wambaye agakoti gasa n'ikirato hotaro bana yo yaho utarisanzwe, za zindi bavuga ngo ni iz'imodoka ucibona. Zimwe zo mu modoka ururuka. Sawa. Canambara n'akanani indani gasa n'ipataro ku gisuko, reka reka. Uba haraheze nk'ukwezi uvuga ati: "Jewe uwo munsi ndawiteguriye neza ku buryo Navuga nzoba ati ndi ku jewe maktabu." Basi ku mupoda, reka reka reka. Navuga ati baze gutuma bavuga ati: "Basi urya mwana ndanamwipfuje basi, nubwo atari Nubwo atari uw'iwacu." Ego, kuko hari igihe umuntu babona umuntu yaberewe. Apparence ya. Yego, kavuga ati: "Harya mwana ni sawa kweli." Hariho n'igihe uza kuvuga ngo je ngo no muri famille iwanyu, bakuraba gutya ngo tu ngo wowe muri famille. Nyene ibintu nyene. Nari nanase nyene ndigira neza, kuko nyene byari bikwiye. Famille ugiye kubona ni irya mbere, umva vya bigoye, byasaba ko bigira neza. Yasaba nyene ko ugenda witeguye. Yego. Uwo mukobwa rero twari twicaranye, uwo musista yaguma araba aho papa wanje yicaye, agaca anyereka ngo: "Mbonye papa wangu nuriya, uku nuku nuku, hari uriya avyibushe, uriya yicaranye n'abariya bandi avyibushe, yambaye ikoti ya blanc." Namuraba nkaca nuname ku mutwe. Vuga ati: "Mwana, kubera iki none jewe uzi ko nari nikwiye mu bintu byo kurira?" Ahubwo igituma ngira nta musozi mfise nyene ni kubera amarira narize menshi yararengeje. Ntamuraba nkajaba hasi. Vuga ati: "Mwana, kubera iki none je nazize iki?" Mu nyuma rero urubanza ruheze, hariho abana b'abakuzine twigeze gusengera hamwe muri Israel. Kakira kaname uwo munsi ndabona karakuze nca ndagahamagara ngo: "Ni sawa, uranyibuka?" "Yenda kwibuka kuri Israel, wagiye iki niki niki niki." Nce birahera, nca ndakabwira ati: "Shaka ndagutume, ti shaka ndagutume ku mupapa." Kwego ko nta na kimwe, kandi mama yaratubwiye kuri iwacu ko nyene. Nca namubwira ati: "Nivyo, je ni umukuzine wanyu, ariko rero nshaka ndagutume." Aca arambaza kwande, ndamubwira, aca aragenda, aca amubwira namutumye ngo genda mubwire ngo nuronka akanya, ngo hariho umuntu ngo agukeneye, ngo ariko agukeneye ngo waronse akanya ata muntu muriko murayaga. Ko nyene aca akabimubwira, aca ambwira ngo rindira gatoya, ngo aca ampamagara, ngo ndaguhamagare. Ati: "Sawa." Haheze akanya gatoya, aca aramutuma rero uwo mwana ati: "Genda umuhamagare uwo muntu." Namubwiye ati: "Akubajije ntumubwire ko ari jewe." Ati: "Ni umuntu utazi, muze kumuha ko ari umuntu utazi." Ati: "Sawa." Uwo mwana aca abikora uko nyene. Nca ndagenda rero nditaba zandi, niyumvira ngo mbega nzomuyambira gute? Nafata gutya yo mara yanje, ariko kubera nabonye umugore waho yicaye, ndamuyambira ndaba hariya basi ukabona ko Ntabone yuko nabishyizemo amarangamutima menshi. Kugira rero nereke wa mukobwa. Naciye ndamuyambara rero, wa mukobwa aca arambona ku nzigo irica, ariko aravuga ati: "Sindabikoze kugira ngo agire inzigo, ariko ndabikoze kugira abone ko ibihe biha ibindi." Ntaguciriye, umuyambiriye vyaciye bigenda gute? Yari yamaze yari mu informa cerveau canke yapfuye kukubona avuga ati: "Shawo n'umukobwa wanje vraiment"? Bon, ngira yaravyumvishije mu maraso, kuko je ntiyari bwambone na rimwe kuva mvuka. Ngira barambonye ndi umubebe, ariko ntiyari bwigere asubire kumbona, oya. Ngaho uramuyambiriye. Mbega Hanyuma? Uzi ko yambajije ati: "Witwa nde none? Muri bande?" Ego. Mu nyuma yo kumuyambira? Eh. Nca ndamubwira ngo yo, ngo ko wakuze none, ngo warakuze, ngo ndabona ngo ni sawa iki niki. Ntaheze akanya gatoya sha tukiyaga, umugore we aca barashitse, aca ambwira ngo ranga umugore wanje ngo arabe. Ndabiretse. Ndabiretse, ndabiretse, ndabiretse. Kubera iki? Yo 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 yo, oya, sinkeneye ko abibona, ndamwibire soke, oya, ndamugaragariza indani akabanga, oya. Okay, umugore waciye aza yereca, bon, ca ndakitangira gatoya, barayaga shaso kandi arampamagara. Wa mukobwa nawe rero kugira nyamba yashikanye ncisha ishavu, aca araza mwiyambirisha, abasha andaba, aravuga ati: "Baraje karabaye." Ne rero jewe ntaco nabifata, ubwo aravuga ati: "Ah." Byari ibintu bisanzwe, yeah. Kubera ko arya iyo uzi ico uriko urarondera, ugerageza kwitwara neza. Kandi ugerageza kwitwara nk'uko naka yabikubwiye kugira nawe umworohereze. Yego, twasubiye kuyaga mu nyuma, natashe turavugana n'undi munsi wo guhura. Kuri telefone? Turabonana, turayaga, arambaza n'umuntu aza kuntahana, nimba ata muntu ufise gutahana umbwire, nimba agira nsimbane, nimba agira nire taxi, nibyo ntazi. Bon, nca ndamubwira uwo musista, aca avuga ngo: "Ngo murazinanye?" Ngo: "Rega famille yose warayimaze." Te famille yose ndayizi. Turabigenda uko nyene. Entre temps, ico gihe wariko uramenyana na famille, papa nta makuru yigeze kumva yuko watangiye kumenyana n'abantu bamwe bamwe bo muri famille ngo Yarabimenye. hama ngo aheze kurondera? Yarabimenye ko mu nyuma yarambajije ati: "Ni bande bantu uzi muri famille?" Ndamubwira, arambaza neje wamenye gute, ndabimubwira. Aca ambwira ngo: "Uri umwana wa mbere mfise w'incabwenge." Ko nyene ngo kuko. Ngura incabwenge pe, nkuko ngo ndazi mama wawe ngo siyo yakundangiye. Tambwira ati: "Eh, sindi incabwenge cane, ahubwo nagize ishaka ryo kumenya umuvyeyi wanje." Ca bigenda uko, turaza turayaga, afise affaire ya ndaba avant yuko agenda kuraba uwundi muryango, canke après avuye kuraba umuryango, nanje yaraza akandaba. Nyine nkaryoherwa, vuga ati nanje ubu ndanezerwa, nshaka kumuyambira. Ntaguciriyemwo, hari utubazo umuntu akunda kugira iyo haheze igihe kinini atabonana n'umuvyeyi wiwe. Jiya bari nka jewe, akabazo ne kumubaza ubwa mbere yari kubera ko utigeze ushaka kumenya, ntaco wamubajije, kubera ko utigeze ushaka kumenya, kubera ko utigeze ushaka kundondera, wari uzi yuko mama nari umwana mukuru, ha? Hari utubazo nyene nk'utwo, je ndi muri ico kibanza cawe nomubajije. Mbavyumva, ariko bivanye n'ukungene nta majambo menshi avuga, umuntu ahoze cane. Rero ariko naragerageza kumubaza utubazo tumwe tumwe akanyashura. Hariho n'utwo namubaza bikamugora kumwishura, kuko je ninzi ndakubaza ikibazo mba nagiprepaye, simba nanditse, ariko mu mutwe kiba kiri kiba bien kiriyo, préparé. Ya. Urumva, hari ibyo ndamubaza, même n'ubu hari ibyo ushobora kumubaza akabiburira inyishu, kuko si byose nawe si byose umuntu yoza kubaza ngo uronkere nkabironkera inyishu. Inyishu, ya. Hari ibyo uburira inyishu bivanye dufate n'ibimaramare, cyane cyane nk'ubumaramare, aho nk'ikintu umuntu yokubaza bavuga ati ne nk'uyu nomwishura gute? Sinoronka ico ndamubwira. Hariho n'ibindi nyene nirinda kumubaza kuko mbona vyavamo stress. Simbaye kugira ngo stress abantu, ko namurondeye kugira ngo niyasosiye nawe kandi nanje mbeho. Umunyamaraso uzi papa ni papa ni Ego, mbeho nk'umuntu agira papa, ko jewe nigeze kubwira mwene wawe, amubwira ati none nk'ubu norongogwa? Yeah, ikibazo ndakigarukanye nawe wajije ati ne nk'ubu norongogwa vyogenda gute? Ikibanza ca papa wanje coja mwonde, kandi déjà papa wanje ahari, vyogenda gute? Canke yoza kuvuga ati ngo nje gutora inkwano kweli? Nanje kintu kigiye kibabaje. Nyene meje yaravuze ati ah, ni bukebuke. Je n'ubu kweli esha ndamuraba akavuga ati bara yanje. Mufitaniye ubucuti bwahe ubu na papa wawe? Turayaga, nakubwiye afise affaire ashaka kundaba, canke akandaba avuye kuraba uwundi muryango, ko déjà urumva acagira imiryango ibiri iri hatandukanye. Je ndi umuryango, akaba afise n'undi muryango w'umugore n'abana. Iwabo w'umugore n'abana bimeze gute? Mufitaniye ubucuti bwahe? Oya. Nta bucuti na bumwe, mugabo umugore arazi yuko hari Mu umwana. bana uwo twa dufitaniye ubucuti bwa cane ni umwe, kandi Umwe. yararongowe. Abandi basigaye n'abakuzini n'abakuze, turafitaniye ubucuti cane, ego. Uwo umugore wiwe arazi yuko uriho, arazi yuko ubaho? Déjà aranzi. Arakuzi. Arazi na mama wanje, arazi ivuka ry'iwanje, arazi ngira gutwagwa inda kwanje. Byose. Guhera hasi kugera hejuru arabizi, ariko urumva nkaho ntibyomunezera, nawe urabizi ibintu by'abagore. So niyo mpamvu namasaba Imana bavuga ati Muhuye Imana bimeze nzompa gute? umutima basi utandukanye n'abamahatre b'abandi. Bon, sinzi ngo nzoba marâtre w'umuntu, sinzi ngo sinzoba marâtre w'umuntu, ariko mu gihe bizoshika, Imana izompe kugira itandukaniro ryo kuba marâtre w'umuntu ry'abamahatre bahari. Rero hari abamahatre bameze neza, usanga bareze abana babo nk'abo bivyariye. Hariho n'abandi avuga ati aha waje kuntwara amatungo y'umugabo. Birumvikana kabisa. Même no kukugirira nabi bakakugirira nabi ata nico baguhora. Ego. Sifina, intahe yawe yari ndende kabisa, kandi mbwa ni intahe nziza kandi iri interessante. Gusa icyo namashima Imana, kandi Imana yarampaye sha na nize ishure nyine bitangoye. Ariko haragera bon. Mvuze bitangoye, si kuvuga ngo uburyo ari bwo butangoye. Uburyo bwaragorana, nize je uburyo bigoranye, ariko Imana iciza imfasha ubumenyi, nza ndaronka ubumenyi. Sinashoboye kudubagura Wa nyine ngo intelligent. dubagure. Yego. Ndibuka umunsi umwe mbura amahera y'ishuri, yari 10 000 sha. Ndiyumvira gutelefona, yarindira ubwo ndiyumvira gutelefona ni Bujumbura ndungikire 10 000, numva nyine umenga nagasuzuguro kacane, umenga ndiko ndisuzuguza, kubera hari utuntu nakoze nyine nza ndikorera tuma udufaranga duto duto mfornisa ku mabotike gutyo. Rero urumva ku kintu c'amahera ya 10 000, aho amahera ya 10 000, Oh, narumva umenga no kwisuzuguza. Jewe ikaramu sinari nzi gusaba ikaramu. Ibikoresho by'ishure byaherana n'umwaka, donc mu kw'icyenda bangura ibikoresho by'ishuri baherukira ibyo nyene. Nimba ari amakaramu banguriye, yaherukira ayo nyene, ibindi byose je nacanza ndimenya. Rero atragera igihe rero jewe muri ayo mahera minerval ngaye 10 000 y'amateri 11 000, ndaja ndasenga, ndavuga ati: "Mana, jewe aya mahera ndayakura hehe? Bya bintu byanje nabihevye kubikora, none nta mafaranga afise." Ibi ni ibintu kweri nyabaki. None nacanje hano nyine nkasenga, nkiyegereza Imana, nkavuga ati: "Imana, raba uta unkure muri aka gasuzuguro," kuko barakunda kutubwira abanyeshure ngo ibijiji vya mbere, ngo muze muri, ngo ibijiji vya mbere, n'abigisha bacu barakunda kubitubwira ngo ibijiji vya mbere mw'ishure ngo ni abana b'abakizwa, ngo hajya hose ngo bagenda muri groupe biblique, ngo ni ibijuju ngo vyahata. Rero iryo jambo nararyanka. Cyane. Nasiga mvuga ati: "Mana, utampa gusuzugurika imbere y'abandi banyeshuri, nitwa ngo Nitwa ngo ndagukorera." Ndagukorera ya. Ngo nitwe ikijuju, nitwe umukozi wawe, ngo mbure ikintu gito abandi bashobora no gutsanzaza, kandi nitwa ngo ndagukorera. Undinde rirya jambo ry'ibijuju. Cange kenshi barakunda kuvuga ko n'abantu bakenya ari abantu b'abakozi b'Imana. Ivyo ndabesha? Barakunze kubivuga ya. Barakunze kubivuga. Urumva bakavuga ibijuju, abana b'abakizwa, abakene, abantu bakora abantu b'abakizwa. None bigende gute? Ndavuga ati: "Imana, aka gasuzuguro ndakanze." Ko Imana ikadukurako. Uwo munsi rero hariho igikorane kuri église, ko nararirimba, nari muri dor, hari igikorane, niho rero nagiye kuririmba. Ash, nza mbona ana ya 10 000 nke nari nkeneye. Nagiye mbona umuntu aje pyu, ampezagiza 10 000, ariko uraririmba byo kuntu baza kugufelicita. Hacaza umuntu 10 000, ndayibuka shasha, aca araza arayimpezagiza mu Aza kuboko. gufunga mu maboko. Sinaravye, naciye naririmba nsenga, basi basi kuririmba usengera mu mutima. Navuga ati: "Mana, mfasha nsanga ari ya mahera nyene nkeneye kwishura." Dusanga ni ya yandi nyene, ya yandi, ya yandi, ya Ngiye yandi. kugurura gutya nani culture heads, ngiye kugura gutya sanga ni 10 000 nshasha. Cyo gituma nawe mvuga Imana yagiye ibana nanje mu bibazo nari ndimwo, yagiye iragaragara, inyiyereka ko atayindi mana ihwanye nayo, atawundi muntu nani noza ndaganyira kurusha Imana, kuko jewe nanjye ndi umuntu sinzi gusaba kuguma nsaba amahera, ngo mpa amahera, mpa amahera. Iyo ngeso ntayo mfise, oya. Ahubwo ikintu nakora, naraje imbere y'Imana nkasenga, mvuga ati: "Imana, uremeye nsuzugurike kweri?" Mw'ishure urumva, ariko urubazo baza bavuga ngo twishinga ngo amagroupe biblique, ngo ntitwiga, ngo twishinga kuja kuririmba ama église, ngo ntitwiga. Jewe uretse ko nashobora gusiba ku ishuri nagiye kuririmba, narasiba. Kubera Bambajije ngo bizokunanira, nje nabwira ati: "Muri mwebwe mwama mwemera, ninde yigera nshako muri mwebwe?" Umva. Byagenze uko ya. Ariko nyine ndashima Imana yagiye iranshoboza. Aho nabura amahera, wacu usanga habonetse umuntu ayampaye kandi ntamusabye. Yari ya Mana yigaragaje. Urumva nkako kaba ari akantu Imana igufyondeye. Wari ukeneye 10 000 ya minerval, uriko uriririmbira, haraje umuntu agufelicise, Aguhaye ugiye 10 000. kugura usanze ni ya 10 000 nyene. Urumva ico kintu? Ya, ni Imana nyene ibikweretse Imana. yuko ati: "Ndahari, ndahari mu bintu byose uba urimo." So Yego. muri ya famille watanga kubamo ya mama wawe, mufitaniye ubucuti bwaho kuri Mama uno munsi? wanje ni umukobwa w'uwo mubibi nabako yantunze, yandetse, imfura yiwe, nanje nkaba imfura ya mama wanje. Sinabitahuye kabisa. Bibi wanje basi niwe yarantunze, abyara mama wanje, kandi mama wanje ni imfura yiwe, nanje ndi imfura ya mama wanje. Yeah, mubanye gute ubu na mama wawe, bimeze gute? Ni sawa kweli, tumeze Papa wa neza. Mama, papa nawe yagufasha? Iyo papa wanje yamfasha, ntituri kumwe, ariko aho ndi hose nama ndamusabira imigisha. Kandi ni nk'uko iyo ngiye kumuraba, ikintu ca mbere yama ambaza: "Ubuzima bumeze gute?" Kandi ikindi kintu yama ambaza ati: "Akazi gute, ko wahora ukunda gukora, ubu bimeze gute?" Nkamubwira nyene, ukaziva ngo ni sawa, ngo ni sawa, ngo zurahanura abandi bana. Ugati: "Nzobantu gukorera abandi batoyi banje, amaraso yanje." Ubu urumva bimeze neza cyane rwose. Kandi ikintu yankundira, ikindi kintu, narigisha abana, nabakoresha cours du soir muhira, kandi bakamenya. Kandi bakamenya. Batarinze kuja gusohora ayandi kuja gusohora andi mafaranga. mafaranga. Ariko igihe tuvanye nabo tutakibana, yaciye asohora amafaranga, bazayigisha cours du soir. Urumva yuko wari umugisha mu muryango wiwe, wari umugisha umeze neza. Nyine byari biryoshye. Yeah, byari ibintu bimeze neza. Hari ikintu nibagiye, umu brother wanje, kandi amuvuge we ni bon, yitwa Latif. Yarakunda kuza kunyicara iruhande, gaca ambwira ikijambo akunda kumbwira.